Ja? Počkaj, ja ti pošlem jeho meno. Sadnite a ideme dole. Tam. Nohy pod seba. Tu vás pozvedú. Čau, Kika. Čau. Cibulka. Pozri sa, kto tu je. Odhrili tu tu a homozili tu ja. Trpaslík. Dneska spomínal, lebo ti tak poprosím, že uvidíš. No poď si mi. Poď sa povoziť. Ahojte. Ahoj. Poď. Neboj sa. No poď si mi, dáme jogurty, poď. Pozrieme, ako Kika leže, dobre? Poď. To není Kika, Kika je tam v stredu. Sit! Letí ujo. Neletí. OK. Poďte.